pơhăp ing mơnit anai gơmơi kiăng đŭng đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta tar ƀar anih ta ƀă blai. Yua hơget gơmơi pơđŭng blŭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng kơ ană ƀôn sang ta thâo him kơ abih bang kơ ƀuh tơlơi hơdip. Yua anŭn lu ană čar kơmar ta hmâo tơña rai gơmơi, laih dơ̆ng tui duah hăng yua hăng tơlơi kơnăp tap. Đa lĕ kơnăp tap sui sin laih, lĕ ƀu dưi ngă sa mơta hơget ôh. Ră ruê kơ tơlơi arăng čăm ƀing, laih pơdah kơ tơlơi arăng ngă sat kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ruă ruê đĭ ayŏng adơi khăp ing ah. Ta ƀuh ră anai. Tơdah ta khăp kơ lŏn čar ta sĭt, ta thâo Ơi Adai ñu hmâo sĭt, abih bang bruă ih hmâo huĭ sa mơta hơget ôh. Đa arăng lĕ uih ƀing đuaĭ čar ñu, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi ƀing blao gơ̆ ñu lĕ. Thâo krŭ ôh ƀing anŭn ñu lĕ ƀing huĭ ñu lĕ, thâo krŭ. Anŭn anai ta krăp lăng tơlơi ñu blŭ anai, tơlơi pơhiăp anai, tơlơi hiăp anai anŭn, tơlơi pơhiăp anai yua mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta pô pơhiăp hmâo. Tơlơi pơhiăp kơ đa ta cộng sản, ñu đăp lĕ yua ih. Ih hmư̆ ñu pơhiăp ih hơ̆k anăm ih ŏng tĕ. Ih lĕ ƀuh ta khăp lŏn čar ta ti ta dŏ pĭt, djai pĭt kơ ană ƀôn sang ƀu djơ̆ ôh. Ih pơmĭn lăng sa čô kiăng ngă hma, săp ih dŏ pơ sang ñu anai ñu thâo mă anai či grŏk pơhma ih. Ƀu thâo. Ih khŏm tơbiă pơngao kơ ih thâo ngă hma. Ih khŏm tơbiă pơngao kơ ih thâo čŏng jah anai yơh. Kiăng tơ cộng sản lĕ ih dŏ pơ sang, ih dŏ pơ sang, ih dŏ pơ sang, ih khăp lŏn čar ƀlŏr kơ ayŏng adơi. Laih dơ̆ng, gơmơi kiăng pơđŭng đĭ dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê. Đa lĕ ƀuh yơh, ƀing čar Mi đe ruê, kơ kai wơ̆t kơ ayŏng adơi pơ Thái kơ kai ƀuh. Kâo khăp lŏn čar anai, kâo lui mŏ ană kâo ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Anŭn ta pơñen lăng ta pơhiăp, boh ru, tơ ñu, ră tơlơi anŭn, tơlơi pơjơ̆ mơ̆, hăng tơlơi pơhiăp kơ ană mơnuih. Lŏn čar hmâo mơ̆n ôh met wa. Bơnai ih sa čô đôč, ană ih dua čô đôč, ih kăn tui iâu lĕ, kăn nê tŭ lĕ, samơ̆ ih lĕ khăp lŏn čar mơ̆ pơkua Tây Nguyên, anŭn ih ƀlŏr ih pô. Ih khăp lŏn čar, ih khŏm khăp drơi jăn ih pô lŏ. Anŭn kah ih dưi khăp yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ih khăp kơ arăng lĕ mơnuih sang anŏ ih pô, drơi jăn ih pô, ih ƀu khăp anŭn. Jing hơđeh tui anai arăng či thâo mơ̆ tơ ih ƀlŏr anŭn. Ta krŭ, ta krŭ mrô sa, ta ngă hma, ta kiăng mŏ ană ta lŏ. Tơlơi mŏ ană ta kah, ta phao pham nơ̆ng nuă kơ ană ƀôn sang. Anai yơh. Tui kơ ƀuh tơ anŭn yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi hơdip, tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih ră anai, kơ ană ƀôn sang ta brơi ih ƀuh klă. Kơnuk kơna hă anai ñu plư ƀing tơpul đaŏ, ih đaŏ ñu plư mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih mă bruă kơđi čar ñu plư, ih mă bruă kơđi čar mơ̆n. Lu mơneč ñu plư kơ ta, samơ̆ abih bang bruă brơi ta thâo lăng met wa ayŏng adơi khăp ing. Brơi ih thâo him. Bruă hơget ih ngă. Ih ƀuh mơ̆ hă anai ayŏng adơi plơi pla ta pơčŭt ta pô, dăng ta pô mơ̆n. Dăng krŭ pô mơ̆n, dăng đaŏ pô mơ̆n. Dăng dŏ sang krư̆ pô mơ̆n. Ƀuh ñu lĕ lui wai ta ngă, ta ngă arăng thâo anăn ta, jing ta mơ̆ ta dêh. Kơ kơdih ta ta jơneo pơ Mi. Arăng hă anai arăng drŏng sah arăng hmâo phao arăng pơnah pơdjai kơ ta ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng dah ta truh pơ Mi ta či klĕ Việt Nam kăn dưi lĕ mơ̆n. Ih pơmĭn tơlơi krŭ. Tơlơi krŭ thâo krăn Ơi Adai ñu sĭt mơ̆n. Ñu thâo krăn lŏn čar Tây Nguyên ñu sĭt mơ̆n. Ñu ƀu thâo ôh. Tơlơi pơmĭn ñu hmâo pha rai ŏm sĕ či lah ia đôč met wa. Angin pơh pơngŏ ñu nao pơngŏ mơ̆n, angin thot pơyŭ ñu nao pơyŭ mơ̆n. Ñu ƀu thâo krăn ôh jing tơlơi pơmĭn ñu. Hrơi hơget ñu djai ñu kăn thâo lĕ mơ̆n. Guah kơ hiư̆m či jing kơ ñu pô ñu kăn thâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi đaŏ hăng tơlơi krŭ ta khŏm thâo krăn, tơlơi đaŏ khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ih krăn kơ ih krăn, ih krăn ƀu djơ̆ ih đaŏ ih kơ mơnuih dih ôh, ih hmâo tơlơi pơklaih. Ih đaŏ ih thâo krăn kơ Ơi Adai ih pô. Wơ̆t ih nao sang ƀing prŏng, sang jơnum, kơ Jrai lĕ, kơ Đê lĕ sang ƀing. Sang jơnum prŏng kơ adih kơ anai kơ tŭ mơ̆. Mục sư ñu pơtô kơ adih kơ anai tơlơi thâo, tơlơi kơnơi kơ thâo kơnăk, tơlơi djơ̆ ñu mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai tŭ mơ̆. Samơ̆ pran jua ih ƀu thâo krăn Ơi Adai tơ ih sa đaŏ. Đaŏ abih tơlơi hơdip ih kăn thâo krăn Ơi Adai lĕ mơ̆. Anŭn anai mrô sa ih khŏm tui duah, khŏm tui pơñen, boh pơhiăp. Ơi Adai khŏm mơ̆ sĭt. Ơi Adai hlơi ñu. Mơ̆ng pă tơbiă Ơi Adai. Ană mơnuih lŏn ala hlơi prŏng. Ta brơi khŏm thâo anŭn kah, ta thâo krăn kơ đĭ mă bruă đĭ čar. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kâo sa đaŏ đĭ kâo pơkiăng kơ lŏn ala ôh. Hă čô dơ̆ng lĕ kâo kiăng lŏn ala đĭ kâo, kâo ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh. Hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn abih bang bruă arăng hmâo pơhmutu. Lŏn ala jing tơkai kơ Ơi Adai. Rơngit jing akŏ kơ Ơi Adai. Ta hmâo pha rai ôh. Abih bang, ta khŏm thâo pơñen. Ta đaŏ ta anăm lăng tơ kơ arăng ôh, tơlơi krŭ ta anăm dưm ôh, tơlơi blao, tơlơi huĭ. Ih ƀu thành công sa mơta kơ ôh. Pơ phung hơđeh. Ñu pơhuĭ ih, ih huĭ mơ̆n. Angin thot mơ̆ng ih, ih blơ̆ng mơ̆n, ih lĕ ƀuh angin thot, ih lĕ kơ ƀu thâo yơh, ih đuaĭ yơh. Ƀuh hơđeh lĕ ôh, atâo dih ih đuaĭ mơ̆n. Tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ, tơlơi mĭn ih, ih ƀu hmâo. Ñu iâu anŭn đức tin ƀu hmâo bền vững ôh či. Tơlơi biă Yuan biă. Yua anŭn abih bang bruă, dŏng mơta, hơdip mơta, ngă mơta, pơdah mơta. Ih tui hơdip yơh. Ih anăm lăng kơ arăng. Abih bang bruă ih ngă, wơ̆t lĕ djai, wơ̆t lĕ hơdip, wơ̆t lĕ truh, wơ̆t lĕ tơnap ih pô. Kơ bruă ngă ta hơnai kơ kaĭ, tơlơi hơdip ta rĭm mơnit mông. Pơhmutu tơlơi krŭ, tơlơi đaŏ kơ kaĭ. Tơlơi krŭ găt, ih krŭ yua kơ pô dih, krŭ yua pô dih. Yua dah tơlơi krŭ dah lu laih, ta lĕ lu kơ ƀing Yuan klin, ñu plư kơ ta. Thậm chí kâo pô anai 13 thŭn, kâo bưp ƀing kơnuk kơna ñu, ƀing an ninh, ñu hmâo điều tra kâo, tơña kâo. Hiư̆m ñu lĕ, ñu lĕ ŏng hlơi brơi ŏng, hlơi khua ŏng ñu tơña kơ anŭn. Kâo lĕ kâo ƀu hmâo khua ôh, ră anai pă khua, dah kâo hmâo khua, mơi hmâo laih lŏn čar kơ mơi. Pơ ŏng mă hră mơar, pơ anăn čih ƀing arăng, ƀing dŏ plơi pla đe čih anăn mŭt tơpul đe mŭt tơpul ŏng brơi pơ hlơi. Thŭn 2001 kâo lĕ kâo brơi Việt Nam Thom. Ƀă Việt Nam Thom anai khua ŏng anŭn, kâo lĕ ƀu djơ̆. Ñu jing pơala kơ bruă mơi đôč. Dah khua anai mơi ruah ană plơi pla khua, ruah kơ mơi yap khua. Pơ anai ih kơ lĕ khua. Mơi yap kơ ñu lĕ jing sa čô djru bruă kơ ană ƀôn sang đôč. Djơ̆ mơ̆ ñu brơi prăk ŏng ôh rao, ñu tơña kơ anŭn, kâo lĕ kâo mơ̆ ñu hmâo brơi prăk kâo ôh. Thậm chí kơ mă kâo anai ñu kăn brơi mì tôm kâo mơ̆n. Yua lĕ kơ̆t ŏng ngă lĕ ñu lĕ. Mày đi theo nó, mày có ăn, mày đi theo chứ ñu lĕ. Kâo lĕ không phải, kâo lĕ anŭn. Chính ñu pơ Mi drŏng sah hmâo deh đĭ, hmâo sang dŏ lĕ, kơ mơi mơnuih ƀun rin. Mơi rơkâo kơ mơi pô, lŏn ala kơ mơi pô. Mơi ƀu djơ̆ rơkâo ñu kơ ñu, ñu kơ̆t ñu kiăng rơkâo, ñu kiăng pơđar, kơ̆t mơi arăng ngă sat, ƀing ih ngă sat kơ mơi, mơi pơdah kơ ñu, ñu pơdah kơ arăng đôč. Yua mơi pô kiăng, ƀu djơ̆ ñu kiăng. Ih thâo mơ̆ ñu điều tra, kiăng anŭn ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă, ñu iâu mơnuih pơkŏn dơ̆ng ñu lĕ kâo anai. Ñu lĕ ŏng lĕ, lĕ pơ sang kơ truh anai kâo ƀuh, kâo ƀuh lĕ. Ñu sơmă tơlơi soh Việt Nam Thom kơ či. Kiăng tơlơi luật quốc tế tăm ñu yơh. Anŭn abih gŏp mơi dŭm pluh čô anai, gŏp đu huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai lăp, tŏ abih kơ Việt Nam Thom yơh. Čô Đêga, kơ Sar Kơk, čô Sen Đêga, Sar Kơk yơh brơi biểu tình anai. Brơi bạo loạn ih ƀuh yơh, ñu tơm. Yua Sar Kơk soh. Ñu yơh mă mơ̆ng yơh, mơ̆ng ta lĕ tŏ kơ Việt Nam Thom anai yơh, ñu pơlĕ quốc tế dih, Việt Nam Thom ñu yap yơh, lĕ ñu yap khủng bố. Việt Nam Thom kơ kiăng prŭng lŏn čar. Ƀing ană ƀôn sang kơ ƀu thâo ôh anai, ñu khăp kơ mơi anai ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn ta ƀuh laih kơ tơlơi anai, hơdră mơneč kơ Yuan, samơ̆ tŏ mơ̆ng hrơi anai mơnit anăp mơnit wa. Ta ƀu djơ̆ krŭ yua kơ Mi, krŭ yua kơ Prăng. Krŭ lŏn ala kơ ta pô, sang anŏ kơ ta pô. Yua anŭn kơ ta hăng tơlơi tui, hăng tơlơi keh kăl lŏn čar kơ ta pô. Ră anai ta kơ hmâo khua ôh. Wơ̆t anh A, anh B, anh C, abih bang bruă kơ djru kơ ta đôč. Ƀing dŏ pơ Mi dih hmâo sang dŏ laih ñu dih. Ƀing pơ Mi hmâo deh đĭ laih ñu dih. Abih bang bruă ñu mơak ñu. Hmâo kơnăp tơ̆ng ta dŏ sang krư̆ ôh. Hmâo kơnăp ta pơđom nư kơ Yuan ôh ră anai. Ƀing ñu. Ih ur lĕ, ñu pơdah brơi. Pơ ih ƀu ur lĕ, ñu pơdah. Ta anăm lĕ, yua anh A, yua anh B, pơčar Mi dih anai dih. Pap ñe mĕt wa. Tơlơi anŭn ta lĕ luh Yuan ñu plư kơ ta. Tơlơi krŭ, ta khŏm thâo krăn tơlơi krŭ. Anŭn kâo mơ̆ ră ruai, ta đaŏ, ƀu djơ̆ đaŏ yua kơ pô dih, đaŏ yua pô anai, ta đaŏ kơ ta pô, ta thâo krăn ih dih, sĭt pôl ta hŏ sơi mơ̆n mơ̆n. Djơ̆ mơ̆, ta rơmia čô hŏ sơi anŭn. Mia pă čô dih huă sơi ta mơ̆ huă ta trơi dong. Mơ̆. Ƀing gơ̆ huă gơ̆ trơi kơ dih. Ta huă ta trơi mơ̆ ta mưn ta pô mơ̆. Tơlơi ruă duăm kăt kaĭ mơ̆. Djơ̆ mơ̆ pô dih duăm ƀuh. Duăm anai brơi kâo mơ̆. Ruă pơkă gơ̆, gơ̆ djă kơ pô gơ̆ thâo kơ mưn. Tơlơi hơdip hăng tơlơi keh kăl kơ ană mơnuih mơsĕ anŭn. Ta anăm tơwăl ôh abih bang. Anŭn kâo ruai rĭm mơnit mông grăp ih rơblĕ kơ kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă ƀu djơ̆ tŏ pô dih tŏ pô anai. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ ta anăm kơnang kơ mơnuih ƀơi lŏn ôh. Ƀu djơ̆ ôh yua mục sư anai lĕ ñu tŏng ten kơ anai đaŏ, kơ ñu kơ đaŏ klaih tơ mơ̆ kơ ôh. Mơ̆ ñu iâu lĕ tŏng ten kơ dih kơ anai pran jua ih ƀu plih tŭ ñu či iâu lĕ ih tơpul kăt ia mô tô sa čô anai djăp ia. Hơkăt ia anŭn lĕ Yuan pia kơ năp anŭn lĕ. Tơdah ih anai djăp ia arăng čŏk djăp ia, ih djăp ia mơ̆. Samơ̆ arăng djăp ia arăng pŏk kơnăp gơ̆m tê ia thâo ñu rôp lăm dih. Pui sa čô anŭn ƀu hmâo pŏk kơnăp ôh, hmâo mă lĕ mơ̆ kơnăp kơ anŭn lĕ, hiư̆m pă trô ia, ia ñu mŭt ƀu kơthŭng dih. Ñu ƀu thâo mŭt ôh, tơlơi đaŏ ta kar kaĭ mơ̆. Khă dah arăng lĕ ih, đaŏ, đaŏ yơh. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ta ƀu dŏ trŭng ƀu kiăng thâo krăn kơ Ơi Adai ôh, tŭ ia, tŭ arăng sĕ tŏ pơ ia. Hăp phi hăp pai kăn hmâo lĕ mơ̆ ia ia wĭt. Tơlơi đaŏ ñu mơsĕ anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi đaŏ ta anăm lăng kơ mơnuih. Bruă ngă ih khŏm thâo pơñen lăm čar ih pô, anăm tŏ pơ dih tŏ pơ anai. Anŭn ñu yap, đa lĕ ƀuh ƀing ih đaŏ lĕ, ih ƀu dưi ngă bruă dih čar ôh. Anŭn ñu lĕ. Lĕ ƀlŏr kơ đơ̆m mĕt wa. Si ƀu dưi ngă, tơlơi đaŏ ih khŏm thâo hluh lah. Tơlơi đaŏ ih thâo krăn, tơlơi đaŏ ih khŏm ruai pĕt păt. Anŭn kah, ih tui bruă mă. Tơlơi đaŏ kiăng ŭn du hăng tơlơi gêh gal, tơlơi phiăn ană mơnuih hơdip lŏn ala anai. Tơlơi đaŏ kơ tui yua, tơlơi đaŏ ñu hmâo tơlơi pơmĭn. Tơlơi đaŏ lĕ ñu thâo gum gôp. Mă gum gôp kah ñu thâo đĭ piar. Mă đĭ piar kah ñu hmâo lŏn čar. Anai yơh. Huĭ kâo lĕ tơlơi đaŏ anai huĭ prŏng anai thâo ih răng lăng hră phŭn dŏng dih. Yua hơget lĕ Dawid ñu blah čar anai blah čar dih lĕ. Yua hơget ƀing ană čô čar Israel ñu đuaĭ čĕ dar ñu iâu čar Mexico anŭn. Ƀing jang, ling jang, ƀing jang anŭn, čar anŭn, Mexico anŭn, čơlưh anai. Kơnơ̆ng đuaĭ dar đôč, yua tơlơi đaŏ anŭn. Pơ tơlơi đaŏ ƀu dưi ngă đĭ čar, yua hơget lĕ rơnŭk đưm rơnŭk dŏng lĕ. Yua kơ bruă tơlơi anai, bruă soh sat anai, khŏm pơkơdơ̆ng, ƀing đaŏ ih pơkơdơ̆ng. Ƀing tha nao kơ bruă tơlơi tha mơ̆n. Yua kơ lĕ kơ ƀing tha lĕ. Ră anai yua dah ƀuh lu kơ ƀuh ayŏng adơi met wa ta, khŏm tui ta ƀuh ñu gih ơ. Ană mơ̆n ah, tơdeh ah. Ană biă, ƀing gih ñang prah gih nao pơ mơi gơ̆m tuan leh, mơi ƀing ngă tah. Soh jơlan yơh met wa. Tơdah ih hiăp ƀu hmâo pha rĕ ăt lĕ anŭn cộng sản ñu plư gih mŭt akŏ tơ ñu leh. Tha lĕ ñu nao hăng tơlơi iâu lĕ pơ kơ ană ƀôn sang. Khŏm hmâo pran jua tơlơi mĭn thâo hluh, ră anai pơ anih lŏn čar Mi dih, hmâo lu tơlơi lŭk lăk hăng mŭt hăng tơpul Yuan, wơ̆t čar Thái kơ kaĭ mơ̆n. Ƀing ih iâu lĕ lu, gum gôp lu, anŭn kah, Ơi Adai mă bruă pran jua tơ ñu thâo plih, thâo trŭn đuaĭ mŭt tơpul Yuan. Yuan anŭn. Hiư̆m pă tơpul Yuan, tơpul Yuan ta mă bruă ƀu djơ̆ ta nao ta hil Yuan mơ̆, ta brơi Yuan kơ bruă Yuan mơ̆, Jrai ta mă Jrai mơ̆, ta khŏm nao sa alian. Ta anăm lĕ ôh, Yuan ñu pĕt lŏn tlung, Jrai pĕt lŏn ngŏ, pih pang bruă ta sa đôč. Yuan ta tip lăn sa čô sa đôč ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo ruai hlâo pih mông leh, yua dah mông leh kơ biă mơ̆ ayŏng adơi kơ ƀing, mơ̆ng mơnit mông kơ mơi đung đĭ. Sĭt nik kâo ruai anŭn kâo tŭm nung ôh, anai ñu kâo pap ñe, tui duah mơnit mông.